Ingon ani ang mga life diri sa probinsya no, mga higala basta walay agas ang amo ang gripo diri sa balay. So diri may magkuha og tubig sa amo ang bomba or napon mi tabay diri mga higala no. So ang agyanan padulong dito mga higala kay dulhugon kaayo dayon inig uli pud nato kay angaton pud kaayo. So magagwanta jud ta mga higala no kay para lang gyud makakuha ta og tubig kay dili jud pwede kung wala tay tubig kay importante kana siya sa atong kinabuhi. Naabot na gyud may mahigala no diri sa amo ang bomba. So ubay-ubay gyud may nga nagkuha diri og tubig mga higala kay basta wala joy agas ang amo ang gripo. Diri pud may mag-abot tanan no magkuha og tubig tapos napoy daghan kaayong mang laba. So agwanta lang gyud ta mahigala no kay para lang gyud makakuha ta og tubig. Then mao na ni akong giingon ninyo mahigala nga inig uli na mo padulong dito sa amo ang balay. Angaton kayo ang agianan tapos inig kuha po nato og tubig. Dulhugon pud kayo ang agianan. So kung naatay dala nga bugat mahigala no kay mura tag kalibangon nig pauli na kay angaton jud kaayo ang agianan. Then agwanta lang gyud ta mahigala no kay para lang gyud makakuha ta og tubig kay maura man po ni siya kuhaanan na mo og tubig nga duol ra pud sa mo ang balay pero angaton lang gyud ang agianan. Niuli rami dahil no, mahigala kay igo raman may nagkuha og tubig. So nya dapit mahigala mo ang timingon nga wala na jud tawo didto kay mamalik mi para maligo tapos manglaba. Timing kay mahigala no kay sa mo ang pagbalik wala joy tawo maskin usa kami ra jud sa kuang mga anak. So mo na siya mahigala nga mo ang kuanan og tubig para manglaba. Then nga mo apong tubig para pwede siya imnon no mahigala kay kanang bomba diha. So kami ra jud mahigala ang nagtikaw-tikaw diri no. So pero dili mi diri manglaba mahigala didto mi sa Atabay. Akong ipakita no sa inyo mahigala ang cute kay namo nga Atabay. Limpyo kayo og tinaw ang iyahang tubig. So karaan na kani siya nga Atabay no mahigala kay gamay pa ko na naman ni siya. Ang iyahang tubod kay nada ilawom sa bato. So pwede kay ni siya imnon no mahigala kay limpyo og tinaw man ang iyahang tubig. So kung maligo ka diri mahigala og kanang udtong dako, dili na kaganahan mo undang kay ang iyahang tubig bugnaw kaayo kaligo. So kung wala man gani tawo diri mahigala no manglaba og maligo. So diri jud ko mga ligo og manglaba kay ganahan man ko diri dapita kay landong kaayo tapos lami po kay kaligo ang ihang tubig no dili na kaganahan mo undang kung makasugod na ka og kaligo diri nga Atabay. So nice jud kay diri mahigala kay daghan kaayong tubig. Sa wakas kay nakaligo ra jud ko mahigala nga ako ang mga anak kay una man sila naligo. So una pod sila nahuman. So mo na siya mahigala no nga ako ang ginabuhat diri sa amo ang probinsya. Basta wala may tubig sa amo ang balay diri jud mi mo anhi kay libre man ang tubig diri mahigala no dili na ka magbayad. Bahala og lisod ang agianan kung mopauli ta angaton kaayo kung mopadulong pud diri sa amo ang bomba no mahigala kay dulhugon pud kaayo bahala og ingon ana ang agianan mahigala basta kay makakuha lang jud ta og tubig. Importante ba ng tubig sa tuang adlaw-adlaw nga mga panginahanglanon jud kaayo mahigala. So, maura to mahigala no. Thank you for watching.